Ora viva pessoal, ora viva! Na nha ladu N sei ken ki sta, ka meste nen apresenta. Dera Thug, Miguel Andrade, é ka mintira yo! Só reality, ei. É modi go? Bom. Mo ki nu sta? Tudu pá? É. Hoje nu sta malcriado, Ué, moço. ué, si se madrinha odja, N ta pidi desculpa, mas madrinha. Entrevista sério, go. Não, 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 não. Kel-li nha más grandi sta di ladu, má N ka sta pô-l na internet. Mas ami é si, ami N ta koba, má é ka pur maldadi. Algen, bu sabe, internet é un kuza, vida real é otu. Pur isu, nunka ka bu indjutu ningen, pamodi dinheru ta kunpra sô putas ku fidjas da puta. Es ta da-u konsedju, má kaza ku dinheru ku kau deta, ningen ka ta da-u. Pur isu, algen si falta-u ruspetu ku bebida, pamodi dja tinha vontadi. Bom, gosi bu pode papia, dexa-m. Ué, N tene du kopu. Bom pessoal, na nha ladu sta Miguel Andrade, Dera Thug. El ki foi, si kalhar, di kes primeru kabuverdianu Não, não, a. ka si kalhar, primeru ki ta faze. Live, kes tipu di. Tudu, Filmi na Instagram. internet. Tudu pagu. Ya, nton, é txeu popular nes, nes onda di kriolu na mundu online. I oji sta li di nha ladu. E ben di e sta ta rikupera di un lezon gravi ki e sufri. Gravi. Ka simé? Uh, i na un post ki bu poi la, bu fla ma, ma Não, bu... eu, nhos pode oia próprio. É. Cabeça ah, rachado, de pé para cabeça. Mas ué, nunca morre, fica uma semana em coma. Yeah. Mas ué, sem mentir e sem crer, anda com um anjo, bato é, minha vida junto comigo. Mesmo sem a mim, Bon, foda-se. Ué, N ta fika sen palavra pamodi sufrimentu é txeu. Mas ué, N da ku un anju djuntu ku mi pamodi mi N ta korda sédu. Pamodi ómi ki ta korda meiu-dia é punheteru, kaba ta rima. Mas bu sabe, anju bu ta da ku el sénpri na bu vida, ku dinheru ô sen dinheru. Dada, bo oji bo é un. Un di kes personalidadi más ativu asi na na redi sosial, bu ta expõe txeu, bo é sen filtru, bu ta fala txeu kuzas i txeu bes ka ta bai di agradu ku txeu algen. Ka bu ka ten papas na lingua ora ku ta papia. Bu ta atxa ma kes ma bu ma es prizensa di bo na redi sosial ta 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 tornou komu un amiasa pa uns i otus pesoas na na rua? Ta, pamodi tudu algen ka pode gosta di bo. Si tudu algen gosta di bo, é pamodi mintira. É mintira. Bu ka pode agrada ningen, nen bu mai. Pur isu ki mi ta sénpri N ta fla, N ta djobe algen na odju, é pur isu ki mi ta fla, é ka tudu mai ki é mai, é ka tudu pai ki é pai, é ka tudu fidju ki é fidju. Pamodi óra ki bu sta na rua, ningen ka sabe kuzê ki é rua. Bu ka ten internet, bu ka ten dinheru, bu ka ten vida. É fásil di da algen konsedju, má dinheru. ku kau deta, nen bu mai, nen ka tudu mai, nen familia ka ta dau. I nes foku ku pasa ultimus tempu, bu ta konsidera bo é un sortudu, ma Deus dau mas un xansi no vida, si kalhar, si bu ta kridita na Deus, N ka sabi. N ta. Mi ki dan sorti foi kriansas, pamodi mi N ta rispeta kriansas antis di N rispeta putas ku kes ki ta da pa gangsta. Ami kes ki ta da ma ta fazi rasta, fuma ganza, da pa tag. Antis es robaba, mi dja N robaba. Má mi N ta roba riku. Mi N ka ten ténpu roba póbri. Pamodi N ta roba póbri, bu ka ta ten sórti. Bo é un pesoa ki ta reza txeu, Dani? Mi reza N ka sabe, má bon. Bu ta papia ku Deus? N ta papia ku el, má mi N ka ta odja Deus. Mi Deus nunka N ka odja. Deus ka ta odjadu. Bu sabe, Deus ka ten kor. Sangi, tudu é vermedju. Nton Deus pode ser un kriansa tanbê? Klaru. Nau. Primeru Deus é kriansa ku avó, má ka tudu avó. Dera é un kauverdianu minis ki nunka ka piza pé di Kau Verdi, mas é Má ta bai konxedu. dja. Ah, N ta bai ten dja. fé un dia? Sim, ma pamodi la, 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 la ki ten kaderonas, mudjeris bunita. Hei, é ka mintira, só reality. Má, má nu ta faze. Ué, pa tudu mudjeris di Kau Verdi, dodu na nhos. Sabe ma nhos é dodu na mi? Dodu na nhos. Ué, N sta li djuntu ku un anju. Kel-li, el ta sta tudu kau, má Kau Verdi ka ta larga nen ku Fatu Van Damme. Ah, o Fatu Van Damme, bu fla obra nen ku Fatu Van Damme. Éra bu vida ki bu ta leba, bu ta atxa ma bu é un izénplu a ser, ma pa pesoas sigi ô ka ta konsidera pesoas sigi es bu stilu di vida? Es ta sigi, es ta sigi pamodi verdadi ta sigidu. Ami, ué, mesmu sin bebe ou sin sazá patata, ou thug life, nhos deskulpa-m, pamodi ami é si. Internet é un kuza, real, é ka mintira, so reality. Pur isu é, mo nos dja nu pasa mar sima padja, mo. Argen sa odja-nu bunitu bazofu, má es ka sabe kilu ki. Má, ué, un kuza ki N ta fla nhos, droga nu ka ta fuma, sigaru nu ka ta fuma, drogadu nu ka ta ser nunka. Kel-la, ué, pa kel un odju ki N ten li, nu ta ser sénpri rial, pamodi verdadi ta ganha mintira sénpri. Kel-li é ómi, mas é ómi nau, é ka ómi nau. El é merda si nhos prefiri. Mas oi, verdade ta ganha mintira sempre. Tranquilo, tranquilo. Dela vez tem kel conversa que ta bai pa outro, mas é tranquilo. Uh, nu sabe bo é fã de um artista, um grande artista, que hoje que está entre nós, que é Mota. Mota já sei seu nome. Bu ta atual na bo? Sim. Kel que é realidade, real fã, a sério. Não, mi se fã. Mota nunca ka tive ku mi nem um dia. Eles matal por 1500 euro. Um rapacinho de li, eles é três. Com puta catata beijo. Um de li, com bate. Mas bu sabe, hum, buraco é um cau sábio, humilde. Mas pataqueiro tem na todo lado. Na buraca tem txeu pataqueiro e tem txeu verdadeiro. Mas por isso bu tem ki sabe kenha ki bu ta anda. Pamodi ué, gueto é kuza más sábi ki ten, mas tanbe é kuza. Poi, poi música di PCC. Dja N fla ma mundu é prigu. Nu ta poi na edison, nu ta poi na edison. Nu ta ben poi na edison. Poi, batu é, PCC fla, dja N fla-u, es ba kanta pa mi la Paris. Batu é. I bo, i bo debe pa tudu ki bu sta ta pasa, pa kes amiasa i kuzas ki sta kontise na bu vida, bu ka ten medu di anda na rua? Kal ki é bu maior medu, si bu ten? Pô más un grogu la. Ami medu ki N ten é bebe más un grogu. Abo já nem morte bu ka ten medu del? Si no ka já morreba. Abo fla ma bu bai ma torna ben. Ma bu xinti ne? Kual ki kual ki é sensason di un pesoa ki sta en koma? Bu ten algun noson di kuzas ki ta pasa bu redor? Ué, primeru kuza ki mi N pensa ka foi na nhas fidjus nau. Nha pensamentu foi na un mudjer ki N ta ama. Ma N ka sabe si el ta ama-m. Mas oi N pensa so nel, N fla, Deda, ka bu durmi. N móre, tudu algen fla ma gosta di mi. Ómi ten ki txora dipôs di mórti. Hum. La ki bu ta oia. Mo, oia, bebe, faze kilu ki bu kre. Mas ka bu dexa ningen piza-u, nen mai, nen pai, nen fidju, nen ningen. Pamodi kel ki Deus da-u, diabu ka ta toma-u. Amen. Nhos ki bon, keli, keli cerveja li ka li pragadu, ma oia, tudu pagu. Pessoal, então, sima nhos odja, nu sta li ku Dera Miguel Andrade. Na nos konbersu li sin, era bo undi ki bu gosta di sta mas asin, pa bu sta en konvivensia, undi ki bu ta gosta di sta mas? Undi ki tene Kongu, undi ki tene Kongu pamodi Kongu é kumida di morti, mo é sabi. Ami, ué, N ten oitu fidju ku seis kabra diferenti, má ninhun di es ka sabe faze Kongu. Bu é fan di Kongu, nton? Pur isu ki N ta spera pa algen móre pa N ba kume Kongu. É, é ka sô na, é ka sô na mórti ki ten Kongu, né? É sô na mórti, ué, N ta fla nhos verdadi. Ami N ta spera pa algen móre, sô móre, mô, sô bu móre, sima N ta fla-u, é ka mintira, sô reality. N ta ba bu kaza, N ta kume kel bon Kongu. Ei, mó nu ta faze. Ami si nha mudjer, nha mudjer pode ten kaderona, ma el ka sabe faze kongu. Abo, ué, kongu é más sabi ki truka truka, mo. Ah é? Hoje ki ten kongu pa na kume. Jura ngana kume kongu, gosta di? Nu ta bai. Nu ta djobe ti nu atxa li pertu. Ué. Nda ku el gosi li. El é ka ben djobe-m nau, pamodi é nha fan. El é ka nha fan, ami é se fan. El é ka nha fan. Ami ka, mi ka gosta di fans. Ami N gosta di adeptus i di omis di verdadi, sen dinheru, sen nada. Nu sta trankuilu pesoal, nu ta dexa derta i gosi ku nha amigu ta ben da un dos toki pa nu da intervalu di konversa pa kuzas bira mas kenti. Dja nu pasa txeu senas, dera ta sta li yo ta brilha djuntu ku nha manu, ku nha kamiza preferidu. Pur isu ki N ta fla-u, N sta li na kova M na buraka, nhas fidjus. Di ki es nasce, nha fidja ten 15 anu, nha fidja É munti kuza, N ka ten ki prova. Dinheru ta kunpra so p fidja da p. Nha avó fla, dia ki bu ben, dja mata yo kabesa. Ma mi N ka besta. Omi ten ki ser spertu. Ko dexa kuza inganau. Pur isu ki mi nta flau, N ka ta amau, ma N ta vive yo pa mi. Puta di família ki pon fri, é ka mintira só reality. Pur isu ki N ta kome N ta bebi. Dexa faze dinheru sima N ta kre. Inda ben ki bu sta li pa mi.